Canvar. Bekiş dedi o bekiş. Teleşka kap geldi. Teleşka sorun var. Teleşka kap gel. Canvar. Teleşka kap gel. Teleşka sorun var dedi. Stop. Yakam. Çık. Mining ay maka. Ya bismillah. Yerden yakam. Beri kaçın gelme. Koyar gelme. Canvar. Aldı adam. Aldı. Ya ulaktı nereden ulaktı? Haylandırıcı. Ya Egemes diyelim şunu arıyor öyle. Evet Canvar. Ramazan da koy. Süper işte bu oldu dedi. Yak. Yük olsun da koy. Buna kola taşladı. Bek şaka. Bir жақсы hem халат тілек болсын, дуа жақсы bir dua kılın aka. Omin aka. Tezekliğe maksatlarına acıtı. Omin. Baldarıgan, Rızkan gereğince dağın. Yaşlı cihitlerden olsun. Omin. Omin aka. Bileceğim şu at kimdik aka? At özünü Çüydön gelgen at dedi Canvar. Dağdı aylandır çürüyor dedi. Bak aka ma. Aşağı gel yaşa. Gel tartma olamam gene. Kaç tartma öyle. Ay Canvar. Aylandır çürüyor ko. Kaç palvan ken tanı etken bırak. Tora etken. Ay Canvar. Ve kaşkatka. Dağaş baltırga. Ay sen kettat kuluk atken bırak. Ay Canvar. Kaşka atken oldu dağa. Ay Canvar. Kaşka atmeni dağda aylandır çürüdü. Kıyla жерде aylanı koyuştu. Geliyor deydi hazır ha. Akıl deydi, akıl aka deydi, akıl palvan kanda. Orızlay koyur oldu. Ay Canvar. Hadi lekene koy atı. Rozbay dedi. Özgöndük bile bu la. Özbek ha. Özbek tuğanlardan kanda. Rozbay dedi. Yo, o ketip ol, melekler. Ay Canvar. Kaşka atka aç deme. Kök kaşka kanda. Yok, kök emas kan. Külük öğüt eken, külük. Ay Canvar. Tala oldu bu. Ay Canvar. Kök atka aşık baldır. İşte gün çağılışıp, жақсы görmeydi at. Havaş vaçat dağıdırlar. Kök attın, jalında atırat. Ay Canvar. Koyver kök attı canыңdan. Ay malades. At da edilken ama jığılgan joğu. Tikale жерден түшүп кетиши да. Adile get odat. Buna giyme kök atsa ne? Adnan Akan. Ay canыңan. Türüsünü aşırdı. Ay canına ulaq düşüp kaldı tuğanlar. Türüsünü aşırıp atkanda yaşlı qarmağında oldu le. Ay Canvar. Жерге düşöyle gayra çıkıp kaldı. Ruslan palvan da kanda. Farhat degen akan atı menen. Kök atmen Ruslan palvan salıp çıkıptır. Kök attı görüңүздөр. Canvar. 350 күнгө бербей койгон атыш attı. Kök attı. Ay Canvar. At çalınıp ketdi o. Ay Canvar.
Көк ат алып чыгып туруп, ким кайсы палван экен мынабы? Bir palvan öte son talashып атат. Ачаныңдан. Мына чаңгеттеги ака экен. Лакам жакшы тааныбайт экен, бирок өзүн жана тарттык көк аттычы. Ошо көк ат менен салып чыгыптыр. Палван акам. Бу кишилер жүдөт койду эле таламай болуп кетти. Жака чыкты эле. 3 ат чогуу чыккан. Ben emesteyim. Ben eski onları kıl tarttılar arkadaşlar. Dağıl boyup. Ay canvar. Өзүндө чарчап калган окшойт эле топтун ортосундачы. Чыгылып калды эле бир кызыл кийген бир бала алды. Oldu da bana. Bu top geçen kriket satıyor. Bana. Men. Ay canvar dağda эле Bu ne diyor? birisi talashып атышат го. Bana bu var. Bana. Ay candan. Ramazan palvan жалга салып алыптыр. Жанвар. Кой бер эле болуп атат. Ay canvar, Ramazan palvan чыкты го. Торат менен, ay canvar, молодец. Ramazan'da aytып кол апкесине эме. О, Ramazan ekan. Ay canыңam palvan. Молодец досum. Ramazan ayda эми бияка. Телешка ayda. Ayda. Ay молодец досum. Миниңе бияка сразу. Сразу миниңе бияка. Şart. Maksatga turib sekin. Yerga battı. Canvar öte kızıdı da. Молодец, Ramazan palvan. Ay canvar, dadil ekan akam edi, aldı эле жалда турат. Арака, берака. Aylandırtat go. Ayda, Mavlut ayda. Ay can, taştan geldi. Taşta. Молодец aka, taştan geldi. Men priyomunu kalmadım. Молодец öyle. Kana Ramazan. Kulağın gözün düşmedi. Kana Ramazan palvan geldi tat. Ya хуйня учением böyle. Moltu kadar da arka savunma falan da. Pata ver koy Ramazan. Молодец. Ramazan palvan. Omi. Молодец dostum. At kimi ki dostum? Ha Ramazan. Ramazan. Palvan. At kimi ki? Атасын алды екен палвандын. Өзүнүкү экен да, мындай айтканда. Молодец досум, билеген күч көтпөсүн. Палван жигиттерден болуп жүрөр. Бара аттап алчы. Ай жанар. Кайрылы максат палван. Кайра салып чыгыптыр. Айландырып атпы. Аттады экен ама. Номер 1 4 гол дейт. Максат палванды көп эле таанса керек. Көп жерде жакшы ийгиликтер жаратып жүргөн. Азыркы таштаган Ramazan деген палван дагы жаңы эле өсүп кеткен палван. Кайра эле шоршаттыктарга ашып калды. Мына кызыл ким экенин билбей өткөнбүз бирок. Жанар аттады элкени. Жүгүрүшүң ара кой. Улак ашканда эле өзү жака четте чекелейт го жанар.
Canım dağdılı. Ayak çaka sürdü oldu. Alcır attı. Atalaka o kötü. Hayır, aksam oldu lan. Al bu vakit de öyle. Bu organ bilmiyor adam. Ne ki ben yapıyorum? O yılda Canavar. Marakan. Kim bu Maraka? Atı menen toptan öz çalıştı o. Canından Haşkat'ta yüretken o. Canından kattı o at. Canından kogat kumara katakanda. Puançaka aşıratken hazır. Kogat aşıratken da temir kökka. Aşırı açat kogat puanç balonga. Var. Canavar çalga saldı. 1.80-90 kilolarında var okşaydı turpağa. Candan. Ha? Canavar. Şunday. Жерден келіп тартыс керелі де байлач. Қайсы палвандакын көрмейді. Мақсат палвандакын да қайралы. Biz келгенде кетіп қалды туғандар. Көтеріліп кетті да. Мақсат палван дағдылы айландырып жүреді атмененші. Бек қазы деген палван екен да. Мен ұшырашып қалды әм. Bir шеттен. Соғаник Беказ. Ясың? Ясың? Соған жүресің? Істер болды? Бұла қандай олтыдан? Жақшылы. Бұндай весі қандай? Нормальный екен? 65 килограмм нет. Жеңілі. Ашты бі? Сорым-порым болды? Жоқ, сорым болды. Болдық, а? Немелер сайлы екен, а? Қойлар сайлы екен. Молодец. Білеген күш кетпесін. Үшінтіп Қырғызстан мықты керегіне жараған палуандардан болып жүрер. Маған игілік анда. Televizyon kurduğumdan sıkıntı. Şey akırttın gibi Allah çıkı el yüz tuğan Allah bilir tura yolun yaşasın. Allah da bu arada onda özünde fatihinde vazifemelde takara dikkat yakından akar düşkün nasip etsin. Allah da şu bu otkanda oyununda Allah bilir cengil kılsın. Amin. Balonların kulaklarına bileklerini Allah da özü şubat versin. Kalanları var. Allah tilektir, atalar. Allah da bari kalık olmasın. Amin. Aytkan dörgesine ka. Yemesini apke vergenmez bile. Malını alaydan bunu öyle. Улак кеткен бойдан bir 15 минут жоқ болып кетті. Қайра эми айланып келіп қалышты. Мақсат палван дағы біреу ашырып берді. Қайсы палван екен білмеймін, көк ат екен бірақ. Телешка суырма дейді. Торпақ тоң екен бірақ.
Жануар көк атам жақсы кене. Лан жапыр ол айланып жүгіріп кетті атқан. Ne oldu? Koydu yetkiyi taşladı ne oldu maksat? Ha? Batır. Batır. Ayçandan көк атыр. Күрің атқа ашырып берді. Күрің ат айландырды атам. Ayçandan таталаққа болып кетті. Жануар көк ат менен кайсы балуан екенин билбейт экен. Көк ат байтан бери айландырып атышат. Аталакай болуп кетти жерде. Көлөк болуп жакшы көрүп алат экен. Кетип калат азыр. Ya ayta. Жерге таштап туруп алып чыгыш керек. Таштап. Bir son bir taşlar turan. Ana kule. Ayırgan. Ayçandan таталакай болуп тагыдылар. Aldı adrap ketdi. Наларды жалаң үчүн немеге тай берет. Арака берак болуп кайсы балуан жалында экен. Токтоп калды бая көк атта экен да. Арака беракка салып атат. Kel Bu жерге бир таштаганда жакшы болот эле өзүчү. Топ көрөт элек. Салкой, тизгин салкой болуп атат мына жерде. Жетелек болуп атат. Kel. Hadi basalım. Canım, şişer öldürdü oldu da bırak. Şişermez de oldu da. Biri zikirge verdi. Taşla o жерге ya, taşla ver жерге. Жерге taşla. Partene. Canım, şişer kızıkta. Ulakçılar menen joçunlar. Parte! Canım, tart! Parte! Parte! Ya joçunlar ham dadilek endi. Joçunlar alıp qo'ydi. Korkma, kimga aşırav? Okuldan kalktı be. Tutun turun. Nurali'ga tuttur. Nurali. Nurali. Qalan. Aşırlar. Mana so'radi. Kerakli. Beri. Canından. Unda qo'ysang tuxu. Unda qo'ya ber. Sakin. Canından dadilek ekan ko'gatda. Teleshkandan jig'ib qo'yindi bizlar. Ro'y palvonlari. Palvon молодец. Ayu degan palvon solib chiqibdi. Echkiga bile. Echkiga tashlabdir palvon ko'gat bilan. Ana soruncha bergile. Jo'qtab qo'yinglar. Loq, qayra ko'tarilib chiqdi. Oyoqqa olib tashladilar.
Biz qara kelip atat. Yo bunaların saydı da keçkiret adamlar keçki. Hazır koydu sayıttır. Öldü olup aylandırıp atışat. Az kim taştagan göröz dağıç. Ha canvar. Mına жерге koygo degende rasa öldü oltat ko. Bu çıkıp öyle. Hayvanların bari ortada. Kaynap açat ana. Bulakta uşunu açsak болады da. Bu nasıl? Var жоқ palonlar ortada. Torpoq jerde. Көтөрүлүп атат. Пресселип калды мына орта. Жанар. Ана саңа мына ат салыш леби. Кыйкырып алып раса салып атышат. Егарды карма деп алып. Жанар. Койго дегенде баары эле салат го жаныңдан. Мына сага. Жанар. Оны чылык эле суу болуп калып турган. Максат балбан окшойт дагычы. Илештиң максат, илештиң болдот го. Калган колдор жок пока ылдыйда. Ылдыйдан да бир сыра тартып колуна. Турпок жерде жатат ага. Анда жатат турпок. Колдор бир экеле бар дейт. Буун чыгып аткан көрдүлөрбү? Тебелеп кетпегиле. Нарака сал. Жанар. Мына бууну көрдүңүздөр да. Мына жандар. Палван секин. Ана. Onlar atlarda aylandırıp minip, ayakka minip, yaka minip salıp koydat. Mahmut palvanın ağı. Qanday keladi? Bosh bilan Can başta kaldı. Başım bir yakın bu. Ya canavar. Qaysi palvon saldı. Toptu buzut istedi o. Ya canavarda bir kırgan boydan.
Bakma. Yarım saat adam yok. Canavar ol bak. Palvonlar nanti atты almashtırıp açat. Ögatkan öttü yine. Ögatты göreli. Na? Ögatты. Bu yakta mı lan? Dur lan. Ya dur lan. Oş oblusu deydi. 1992 deydi abi. Ay canavar. Alöre ko'tarilmay to'xtaydi. Qayra savol açat polvonlar. Polvonlarning bari o'rtada. Ruslan polvon, na, Bekqaz polvon na. Anasını yazıp Lukası. Kırgızistan degende. Sport başına atı. Kızıl TV'deyim. Evet canımlar. Ya dana. Çok buz taşladık o. Toptu. Kırışlar görüştürdü. Naraktan beraktan çalkaya salva çatma. Ha kötörülüp kaldı oxşaydı, dengilip açat. Yetmez çıkıp kaçım ol gene kaçım gene benim. Ya devam cetel burası girip açat. Kamçığı mağaşırıp koya alasın deydi. Ay canavar. Kimler su? Ayu taşta hoş geldin dedi bana kokat. Kettem bir olsa. Kaç palvanda gitti bilmeyiz bırak. Hilay mağustap gitti bizden. Barıktan, arıktan, yaxşı yıl tartağız. Canavar. Na kaç palvan kana? Toptan çıkıp kaldı. Bari kolada tane. Teleşkine al gel teleşkine.
Teleshka deydi canlar. Verin be. Bin şart çekin kaka. Ha, no. Жақындар, телешка жақындар аташтай кака. Ой, молодец. Накап таштай тап кел. Кең бір жақсы паталыр қойш бе. Палван ака. Палван ака нағы атпенен қой берді атайым. Бір-екі айландырып келейін дейді. Қой кетті abi ака. Мына акам қойға таштады. Қойға Руслан апшы мама ашып. Руслан капчы бияқа ашырттыр. Жоқ, Руслан. Руслан палван Фархат аканың көк аты менен қойға таштап тұр. Руслан ака, шатымен таштадыңыз ака? Молодец ака. Қойға таштадың Руслан палван. Бая өлді ұлатқан жерден Руслан ака апчыптыр. Ниет нәтижесін тойлар болсын. Бәрі жақсы. Омин ака, айтқан көрсін білеңізден күшіңіз кетпесін ака. Фархат акан аты, көк ат. Жануар, өте жақсы атқан. Баяда жалғыз шықтылы, азырдағы ал шығып тұр болады. Машалла көз түйесін. Жануарына Манас палван, Қашқатаректен. Нұрәлі деген палванға дейді. Өзгөн 06 кейжи дейді. Манас палванның формасы. Қызыл теветтей, қызыл спартик ба. Шерал палванның баласы олады.